Mola tema di tuhata, mola tema nang dihita saluhuna, di bagasan tikion, ala nunga tekas, tabuan maralaman na tua-tua amang nama lo nami, Gabi emang gabi. marmula dengan nauli marmula dadengkan, asa bedamang magodang mula-mulai. Ngabo akal Nunga la sekalian Madison boru bere bebere di julunami mahamuna. Iya, asal lihat panggabian lihat prorasa di budi ini na tua namon badamang godang lihati. Kalian apa ya? Tikion kupasatai matu hamuna raja namang boru nami boru do na boru dugur masudiokan pasatai ma bertikero tu hamuna karajani boru Dihamu saluhutna tulang nami na tulang inang bao lai suang soni ma tulang na poso do na tulang na poso dison rodo hami pargeleng muna boru hela bere ibebere doho pahoppumu ima disiala parujung ngulu ni natulang nataholong yon tung songonope haroro nami di bangsa tikyon ba marbohabayan mahamu kebetulan di hutan tamuse tuaresinen pesta jedang boy riparo sudi
Jadi tuksono peharoro nami di bangsa tikyon, balas marhamunak kalekku, do inang bau dah. Jadi songan ima dihita boru asawara cara hita teh, parjolo, tapangido majo, tortor takan? Oh lo, tapangido majo tortor ta. Jadi nama lo nami, asa tortoran nami mah, natulang nami na burjuon. Bayan majamang marmula gabi maho jala marmula horas. Moliatin na malo nami, nung kayo ko di hami, gudang mula-mula. Ba ang kiya matutu marmula gabi, marmula mahoras, di tinaring ni natulangon, di punopar na sa luhut na. Naingliatan namin manatulang namon, ba mangiduhami tuho na malo namay, asabay medyo godang liati. Moliate na malo nami, nung malibig ko, gudang liat di hami, ang giyak matutu, liak panggabian, liak parhorason, di tinaring ni natulangon. Di so nagkaraja nami, katulang natulang, so ni malay nami do, inang bao, adong di patupahami, so mangurupi ulaw taon, adong dohatan ni namadua na madokon, dang sudain na pulong yang susako dari palia. Dang sudah urung nami yang kageleng muna marhula-hula nang pe pambainon nami naso sa dia. Jadi tuksono pinaboy di patupahami. Las marohani badam muna, las marohani tondi muna. Son ni dok ni na dua-dua madohonon ba itik-tik itor pahotang pangarahu nah. Tungoti susadia na boy tar patupahami mangurupi ulang tahun Tuhan tama namanggoki pasu-pasuna. Matutu. Jadi songan mah tapasaha ma nung tapasaha non baru Roma hitaman obba hula-hulat ta. Ate. Nama lo nami. Gabi. Baju hobbar tu si. Pada. Oh, lo pada.
Mulai ati mah namalo nami. Jadi saunari ang kerajaan nami tulang na tulang laik kudo inang bao ba neng Roma hami marsoba tujulo muna ba tuksongan dia penon soba ni uhum nami balas marohan ibadan las marohan itu di muna da kerajaan nami. Jadi Gabi namalo raja nami Dambur. neng Roma hami akka pargelengon na marsoba tu adopan ni raja nami hula-hula nami. Baik damang majau budak sopai.
tua do muna son nidok ni nama tua madohonon ba bagok na marhalton na niagatat di robian tung soni pinaboy tarpatu pahami ak kapargelang muna hipas mahamu na majalo soni mahata nami ak karaja nami Gabi basa ma- kami ma partikyanot tuhamu ak karaja nami hula-hula nami Gabi masalah na oras di hamuna salu na raja ni abang baru nami. Dinarohamu marsoba. Di wakamu na do songon hasil na niulamu nai. Lama dapat to kami sudia ka hula-hula munaon. Las dilihat kamu na do nakaning songon turuk berduka cita muna. Tu lai muna kabuna suhut. Kami petutu mertangyang mami tu amat tadi bata. Anggiak madilio tua di hamuna gajang ni humur. Hahi pason. Ditabay tuha madi hamuna kagabi na niula. Asa buhay ujagar sa nidupe. Na buhay pa sa atong muna tu hami saluh na hula-hula muna tujoluan na riyaw. matutu Disikap niya kara raja nyawang boro. Dinarohamu manob-manob mahami. Roma hami atong. Dalam nami martangyang to mata di bata. Manabay-dabay hamuna saluh na raja namang boro. Mangaradi mahabwak ka raja namang boro. gabi tulang gabi Amang pande nami. Gabi, gabi mang Asa udah potok kami. Utangnya kok kami akar raja namang boro nami. Odot na boro nami on. Pedamang ma godang sabi-sabi.
warisan itu bere. Bere ibe bere. Kerajaan emang boru nami. Molotung pe songoni jambar nabu terpatu pahamnya kerajaan emang boru. Sotung manarita badam. Unang manarita lang todim. Tungi hidupin nabu terpatu pahami. Mararupok kamu nasaluhu na boru nami bere bere nami. Seduk buti ame kerajaan ni angbaru. Mulya ate raja nami. Jadi tu hasatan na nama ate. Gabe. Oke. Amang nama lo nami. Ala nunga sipul di hami. Dia kena berhamaranggi do boru bere bere. Bedamang ma tinahumen na itio binatu panuhatan lau panggilnya di boras. Gabe mang. Bedamang masih tio las padomu ma tuhasatan. Buhado dihita, oh masuk ma totor ni pangalapa panaboli pangalapa panabak boru bere bere ubasa taima partikiano tuhamuna panaboli pangalapa panabak boru bere ibe bere. Langsung. Wak kamu udah mau raspberry. Langsung. Langsung bawa kamu raspberry. Langsung. Jadi maulate ma di tuhatta, maulate ma nang dihita sa luhuna, dihamuna dong atubu nami, rohami dong atubu muna, manggohigoko do muna, ima marhite, nang jumolo matua dolok, inata na saur matuaon. Marhitei diharoro nami perhitian nami martangyang tomata debata. Di buah nak kainataro na olo maludu akka do ngatubu molo pe manang songo dia gudang na do otina
Na pinatupan niya kay nata si usungon na nakining Allah mangurupi hita. Unang ala ni godang na pujihamu. Otik dihatahamu. Alam masuk-masuk mata debata. Maludu madihamu hagabion. Maludu nang dihasangapon. Maludu nang dia kahai paso tujulan on di paso-paso tuhatta. Matutu. Akka dong atubu. Molope songon dia na botar patupa. Akka hami akka dong atubu na. Tuhatta ma nama masu-masu. Terlumul ma dihamu bona suhu nami ang giduli nami. Molo na mga dopi songonon na sorma tua. Dang siya jolo di bereng song mamereng rupa ni dolma. Mat sa ibagak molo di bereng. Alay molo na mamereng akka na metua song na napawurato na metua. Di pudian na do si berengon. Do maksud nami di si akka para sidoli. Pos maruhamuna dang arong titi pasoro di Portibion. Molo pemenang songon dia dos ni rohamuna Allahumma nuhu biaya pertuau ni nata. Ikon arong dos ni roha dia muna. Molo nunga adong dos ni roha di hamu akka na marang-maranggi. Ya kinau pas-pasun di bata lehonan na matuang muna sa luhuna. Asa horas mahamu ang giduli nami. Horas mahami nang akamuna. Donon nami masongon hata ni nametua. Asa welitang pagabi manati na butabuan. Posro hatta nang ito mata di bata di pudian ni nataon. Arimu na magabi ala nung atakasa mo huber kami masih pauluan. Matutu. So ni mahata siya kami panaboli. Upasaha mo tu pangalapa. Boleh ati ma akup na horas. Dihamu sa luhut na ang giduli nami. Di baga sa tikyon. Reding dohami di son sa luhut na siya nahadoli. Do inato sorry beda. Ima na marsialamay. Di jauh-jauh dot ko komuna di persaurma tu ni paruman namion. Di salani saluhuna di hamuna di paparan ni paruman namin na tinggal honna. Mangelek kami totong tu hamuna pasong non ini panapol nakani ikos sedaya doroha. Alana molo di pengantin do tutusan jolo werengok bagak. Moro di do songoron di budian na do. Di posoro nabi di si. Di saluhuna akan narin sana muna di ulaon pasar mateo ni parumen nabi di kion. Sasa dan di roha mi saluhuna do ngatu muna nama dokon marpang sod di tu di bata mahamu saluhuna di kapikiran. Unang olo hamu marpang sod dia pikiran mu diri. Alana di bataro nabo itu pangaluluat. Manangapi na sa kapi, ikon imana daw patilusok. Imajo hatas yak kami, siya nahadul sa luhut na dong at tubo. Atong si pulihay mason hana matua na madok. Asaro po si sapang nawalu, na manggagat sa gadugaru. Maranggalu marihuta para mga ito, mangalu. Dihamu sa luhut na paparan ni ang gidoli namin. Di balian na sujadi marambara, di huta na sujadi mahua. Matutu. Si monang-monang ma. Gabi. Pagkasat tami tu rajai, Raja Huta Barat. Uta Barat. Daang naro, Horong ni borong muna, bere dohot ibe bere. Jada ho partu jojo nak kiningani, mudai sian boru ni panapol, saha mai. Tu boru ni hamwaka namar hamaranggi. Danga pala gajang besi dohonon nami, nodo molope oti susadia na bui tarpasatani nagai besi pasaton nami tuhamuna bona hasuhuton nami di pertuaun ni inak taun songon idok ni hatani na betua ma asa bagok do namar halto cara dulu do namar rupiah horas mahamuna nama jalo siakanya kapar burumuna pasma nakami akka parporo muna. Matutu. Songoni ma jolo hata siak kami silaba murutunga borun silaba murutungan rupen mangabai. Sisa dah hata main apa tami kikut tuhamu. Gabi emang gabi. Nang Roma raja ni ay parburuan nami bere nami lau manda patok kamuna. Pabor amang do uning kami asa rohami.
pahamuna dotong dalam muna marsobatu habi akahula ulamuna di patu pahamuna usian hasil nani ulamunai dalam muna marsobbah hami petong martangiang mahami tu amat tade bata asang gia di dotuam ma dihamuna hahi pason gajang ni umur song songoni ma dia kagabena ni ula turnya kapasariat asabui ujagar sen hidupi lau patu pahamuna lau mandapot kami manop bahami saluhu na hula muna tu songoni pihata sek kami benar suhut las maruan ibadat las maruan todi dinaro hamuna pasahat to silua tu hami pihak rajan do tubuh do boru nami roma hami marci mani kumuna saluhu na molo kadongat tubuh nami tu boru nami manawi nabi hamu hami di bagasat tekior bakamu ma harade muna desi buah dusur hatta memereng tiki hita masa bekan jadi mau latih bang oke atong molo songon iro karajan iro ngatubu do boru bere ibe bere tasudi molo tung songon ipe songon juhud na boy terpasat kami di bagasat tikyon lasma rohamuna martang yang mamu tamat tade bata asanggia diletuhan kagabenan niula tubonan asutonon asa boy ujagar sanidope boy patu paun nami maradopok kamuna dongat tubuh boru bere ibe bere salu na sidok boti maula tema di hamuna bona suhut nami
nungatakas behuberi kami selasnya rohamuna laho mazako karoro nami las diari sedario diari natiuron di pasahatamuna do partabar di hami mahrite asiani ulota di parborani inata naung sormetuon disikati di batama akan nauli nadengan nabi nahmuna gabi makanan ni ulamuna sirna kenang pinahamuna jalat oras na mahamu saluhuna asa dohono nami masongon hata ni nami atua asa bago do inna namaralto dulu do yang gon namarubian molo pesongon non akka pagori mana hatiani uloto na ujolami horas mahami na manjalo di pasu-pasu di batama hamuna saluhuna asuton na mangalian Matutu. didok boti hami Isipuli dong at tubo ma. ate nga boy yake amang namalo nami Gabi mang gabi. Ala nga si kompay nga tao ni Lugas sa dami. Baydamang ma asa tinaho may tiyo binatu panuhatan. Laho panginggan ni Borat. Baydama si tiyo badu mutuha sa hatan. Asa tulhel yan madu hata horat. Jadi songonima ubereng di sonne di terti acara otur jumolo si matuan ni boru. Boha jumolo mau rasa hula-hulat tate. Jolo saya manong hula-hulat tanah dua baru si matuan di boru kan dosroha. Jadi songonima dia muna hula-hula nami segala dohot tulang nami sigalingging ubasa tami partikanok tuhamuna tulang do tulang nami tulang mangihu sigalingging bedamang panomunumunay
Imana takas songono kuidahami dinaung batua saur batua buru nami manangi boto nami apalagi dikion laos dialani diotak kamu hami hula-hulamu hami tulang muna saluhuna dibani kerajaan yang buru Gawe buat raja kami dulu ebendaulu merludu siang giak ma merludu maka panggabian merludu mananga kaparhorasan Ima tutu. dihamu puparani iboto nami otu julorong paso-paso itu hatta dohot poras sipir ritodi asang giak matutu pirma poki bahul-bahul pasalongan pirma todi ni hamu nasalu na pergelengon nami luju-luju atong dalani pas samotan Ima tutu. jadi wasak majo atau tutulang kami sigaliging manapori hatani boras dohot emena berludi. Jadi mau lihat ya mak dihamuna bore nami ala di lapamu sangap tuhami tulang muna bargagalinging. Bolo hata ni emen namar ludu dohot boras pirba sisa dah hata mahita. So ni mas suara sak kami tulang muna sigaliging. Boleh tiada nami tulang. Jadi alang ang tolu persihami nang ison bawa tulang kami. So nomor pakatioton na budari hula-hula pasaribu hula-hula na marhamarangki dohot hula-hula persiat. Gawe Jadi raja. untuk babang sadata abang ibu semalau sadata oh mulai hati jadi tersingot di boras pirdot emendau berludui rasanya memberu si sadahata mahami saluhuna Gawe raja ni ula-ula. jadi ngebulan itu nang memberu Gawe. mulai hati mah tutu di tuhatta para siroha na sumurungi di naung takas samuhi dahami Iyan akon nami reading pada ditikyon marhite naung saur matua iboto nami on. Uberi kami dos tirohamo. Dala tarida de no sogot pusay daun nami. Lobi udeng gasenon parsaoramo akan namarhamarangi namariboto terluwobi manang akan namardonga sahutan namardonga tubuhamo. Toktong dei tok kuidahami sogot sada diroha dihamu. Jala jumolo maluluhamu hasa daun niroha. Bolong asada rohamu dangadong binagabi pertutukan di bagasak keluargai. Jala pos roha kami tuhamu nasaluh nabere nami. Namang ido pasugabi hamu pasuhoras jala takas nakikubege hami di sejarah ruya hidup ni iwoto namion nong gabion. Jala hami pimang ido to matari bata. Sayong gabi mahamu akay nakonna akan poso tutuloron paso-paso ni tuhata agia songon dabok songon nirok ginabatua balgaba tu ni rumah bagul gaba tu ni sobo ngagabi na boru namion iboto namion gabi hamu akasalu na kaya nakonna na poso Ima tutu. jala namang iutusira sa niya mong boru huwag kami do ulus si torok rambu jala ulus panggabi pita-pita nami mau mangido to mata di bata pasugabi pasuhoras tuhamu na saluhna ya nakon di boto namion asang giat dabo song nidok ginabatua asa tubuh bahariara di pertukon di huta tubuh anak namar sangat mahamu bere nami boru nami donga motong saat rodi na saur matua Ima tutu. asa bali tempagabi nanti na botabuan arimu matong gabi ainung ngatakas samu huberi kami masih pahululuan Ima tutu. alay tongdang lupa hami akabere Gawe Paroh tulang. kamu lain namion tetap urusamu songot dia masa ringkas sasea ate Tangi aku maka jadi tulang. boleh ate mah jadi orang mahamu bere nami 5 bawa teh Lima bawa. bawa. Sada sada bolu. be mahamu bere nami bawa Ariding di setulang. jadi sada tu boru onom sada tu pahu pusian anak oh bagi dokter musik pasahaton Pagi itu mak. Oh, jadi- di hula-hula. tu di bawah bang tu di bawah bang itu Oh. oh pahupu pangkuaran ini dapat maju baru atau pahupu dia Olo. perseda di pahupu sananak Pahupu. oke bang Pangkuaran. iya Iya. mah pada nami
asa hupasatami Talak mata. ulos niya kaya na kon nami o bere namion Iya oke. bay magodak sabi-sabi asa hu sabi-sabi habisan huna yang pernah mau lihat ya Mang Boru. Jadi nggak sapi itu kan? Jadi hupasatai mamuse tu abang boron nama tinurohon. Damang ma godang na partosi. Oke, maju. Jadi soal Imam Boru, siak kami hula-hula muna sagala, sali pangalu si benda pekamate. Kupasatai maju perjolo atau tu tulang kami rajai si galingging. Mula ma taro tomat ta perding gabasay. Ulos dok kamu tu hami tolu dok. Gabe raja ni tulang. Api akan na. Saya maju tuweri pagwaran. Gabe tu Tuwa jahiras. gabe raja ni tulang. Lain dia kamu mau meraha. Mangatur. Sadamatu Awak jahir syakangan. parokamu ison. Musik nami asa jolo pasar tami jo ulos cakop ulos holok ulos maniar tu pergi lengon namion ba maju amang musik na hobar tusi. Kami tulang musik kalingging, memang mga sangat do tulang musagala tu kami mulai na tuari, tapa masuk na bortura rumana, sa tumabay sapok na sugot.
Alon memahami tulang musikan lingging, madok hata nauli, madok hata nadeng gatong parho kamak kalay namin jo, ate. Akalay namin iboto namin. Gabe matulang. Jadi siya nahami tulang musikan lingging, siya firman Tuhan ini dohonon namin Tuhan muna te, saluk na paparan ni naboro namin yon. Didokon par Pilipi, Apostol Paulus par Pilipi, belotung adong apo-apo marhite sosok-sosok hata ni Kristus, sadama rohamuna, sarwasa pikiran mamu. Unang marohana rumar dalam dikat-dikat. Jadi postur hakku di hamuna. Akalay nami iboto nami salukna ate paparan ni naboru nami on. Dipudian ni naboron asatok adong dia musadani rohak. Beberek kami sadari olas dorohatta. Beberek kami sadari rohamuna. Ya, tiuriak kabohimuna. Jadi postur rohani. Jadi bersukut be ikoto alo di hamusadani rohai. Asa dapot songodok pergalian dia pasang onome. Ya, asa masadama rohamuna. Mar si porsanan manian daduk doki aido patik ni Kristus ya jadi patik ni Kristus sido nang selono muna asa tarida pasu-pasu marhite parsarima tuau ni naboron dihamuna saluk na poparanna ya asalam ditabai dihamuna ka sasehaton gabena niula sinur akka pahapanan sone dia ka anak komuna gabe akka anak nasea anak si haulongan dia dapat tatalumuma nang dijolo di Tuhan. Jadi holani do hatas yang hami tulang munas sigalingging. Asa songoni na batu dokon pinatikon huzur di topi tapian. Di dia hamu salu na popar na borna maringanan. Di simamu dapotan persawian. Imma tu. Sibot boti hami pasatami tu sagala musa ulak. Mau lihat ya rencana kami tulang. Jadi ke saya itu syak kami sagala tulang kami sigalingging ala tolu kami neng naron pau pak buru nami. Gabe tulang. Upasatai majon atau muse tu hula-hula pasaribu. Gabe raja ulah-ulah. Jadi amang boro berhiti di harorama di begasan tikion. Sesuai di dos nyerohata di tonggor raja nabudari. Tulu maulus nawi pasahaton nami tu hamuna. Na perjolo may amang boro siya mapasahaton nami tu iboto nami. Gabe raja ulah-ulah. Mulu na dua nai raja ni amang boro bahamu mana mangaturhon. Gabe. Oh ino. Sama jalo ano. Sono raja yang baru. Gabe raja tulang. Raja ulah-ulah. Ngasai siya kuda hula lubis. Gabe. Sabasatai mamuse hataon siya hula-hula si malau. Malau. Gabe raja. Jadi Mang baru. Tulu masya kami. Gabe. Ulus. Gabe. Sada may itu buru nami. Gabe. Di sada jala pada hopere nami. Ibu koro buru pohon nami. Alus yamu. Sada jala mana sida. Ise na mga lambor malawon. Iya. Tukar. Gabe. Songoni maulus na boy tar patu pahami. Gabe. Tarsingok musit songoni do kobar ni pertongkora jauh tanda budari. Bolo tuk songoni be na boy pasat tami. Las marohani be mong. Las marohani todimu. Dari siang dia mau makira sandal wow.
majunos yan na jumorok dalan niya kapasugabi pasuhoras dia mula sa na paragalingon namin. Matutu raja ni ula-ula. Doton, alahubok kami ni sor raja di paribamu. Upasan tayo sa musay partikinor tu raja di pariban muna te. Gabi, Sa raja limang arusi dulu. ben na kamu. Gabe. Songoni mara perjulo madia bangate. Dohono nami. Mulai madi tu hatta namangale pertikian na ringkanot dihita. Di patu parina tiur sanggiak matiuran non ulaunon. Sahat turune na sikop. Matutu. Sasahat tiura ka pasu-pasu. Jalo muna satu hatta songoni madia bangate bang. Pujahiras. Disondo hame jongjong salu na kaparibamu. Sudiro kana marpariba do hota kana kota. Na margor paribamu masudi naroset de sana welu. Di haroro nami dang na mangaleya na manang pasahaton siluan na godak kami daong. Alay manang songod dia pe dihitak kana marpariba non. Didok na matua tanggoping gol hirangin na seta wahala na marpariban. Jadi ala nong sirang kami manak kita si anak kangon nong sormatuon bahami pe macam habok dorohan nami alai holonom marah si rohan nami tu abang ate di huwa abang ngasih marohan itu Tuhan sai pejangumur maho pepek sormatu ho paso-pason itu Tuhan mana ngahap ka na di baga caroham batu akaya nak ketoma pa buate mana ngahak ka na reko sial langommu atung na sibehut atung na jahir kamas tu halakon na mabawa mo bangda unak sega-sega kutak kaparo meton unak salah mahata dawang dah saya mau bang sabui ho mga cara-cara kami tujuan neron jadi songone manang dihamunak kanak nami saluhna boy mardame-dame hamu saluhna secara khusus ma tubuh ni akangon dohok pahopuna sudi bah kasahak rodi ninina sehat do rosen akatano parserahani pajupang di bagasan namar hai pason dohok namar lasiroha kalau ni basa-basa ni Tuhan doi di naung sormatu akang boron boy rosulia kapino para lau mangibati mamereng hari terakhir non jadi marhiti-hiti haroro nami sianak kapariba muna manang sianak kamanguda muna sualu nama tahe doho tak kaparamun anak nami doho tak kai boto muna boru nami hubak kami sikak nilu manetek songot Pataridahon turut berduka cita kami marhite par modingon ni akang boru nang sormatuon manang songod dia penon partupana imajulo na buitar patupahami akan kasiak paromen nami boru nami di hotel nami pe tangi ako kamu tujulan nyarion buyung mulio jagar sianon si pasahaton nami molo tungadong dihitak kaulaon namar lasiroha molo pesipatan na di bagasan karsak ni roha. Jadi malah songoni penutupana di paso-paso tu hatta mon dapat sondok ngena batua molo tung tu gula tu horhono mona tu tongki nama jala molo tung pe gabe manuhor sira saya tu acim nama jadi marhiti-hiti harora nami onan nong adi nang pasaton nami ngoni alaya dolok sohu pasahatami sautik puda 5 hamuna martino duh bawa saya dari botol muna napa borhatto nakangon marhiti-hiti dung marujung ngoy bala sahak ro dinatataruhan lo tuing anak pada persatokin aneh banggo pengaluaran ngatung macai gudang disomma hamuna rikot naing bataridahon na marhata dami sotung adok kamu na marhata tigor auduna tutu hatak kudona sitok sotok songoni perbeda dujung na molo songoni do pakkatayon diakkan na martino dohon diakkan na mariboto alay molo hatadame do di patari dahok kamu non dung sikop tataruhon akang nami otu ingana pada na persatokin ani nak kami pe bigyon nami mabarita muna denggat do bah pinopar ni manang ya nakon ni opujahirasi dus dorohana sida buang dame do na sida dang adok pergulutan dia mang nama lo nami nak pasahaton nami mak pangurupion nami na susadiaon tu saluhut ya nakon yakang nami on asabay namang kodak si totoran nami lasison na marahami mangaliati akang nami nang sarmaton bay mamang nariburi mabay sudah na berparibat
jadi songoni mara malotuk pesongoni nakaning song kata namin na buhay tarapatu pahami pasi kopon otong dohona na ima song dok ngena tua pusuk ni jabi-jabi ma tubulung ni si marlasuna otik sosadia na buhay tarapatu pahami songos sikak ni ulumanetek mengurupi hamuna kanak namin boro namin di baga seperti kenon amat tade bata amat tong na mangguhi paso-pasona songoni mara saat ni hata namin atik tongano ko peneng manabay Nabani akar raja nami. Dinanaung di pasata muna. Silua muna do tangyang muna tu amat tade bata. Di do orang nami yang akar raja nami. Molo tumpe. Holo tangan marsoba. Roma kami mendapot kamuna akar raja ni hula-hula nami. Raja ni tulang nami. Sudi mado akap pariban nami. Sialani akar raja nami. Somanatan nama tua. Dan sudah inna pulung nampe sosaku jadi palia. Dan sudah sobani uhum pasahato tu raja di ula-ula diba nampe sipatu paun nasosa dia. Sialania karaja nami mangarade mahamuna. Asa rohami manopa-nopa hamuna. Malihat yang baru. Ido. Ya. Bodoh tersinggung sida budari puri denon. Allah, Malihat maksudnya akatu ula-ula parsi nakaning do sonari do tawag ini ku. Oke. Amang nama lo nami, asa udah botok kami. Kusok paham ya kerajaan hula-hula nami on. Beda mang musik nahop partusi.
basudi to, tole. Alu basudi. Namangi hutusimu si raja yang boru. Gabi. Kuripuro nakin, jolo saya mah jotehe saya bagi percaparan non. Naro aku si pasahat, tapi Gabi. bama sahatop manang naunang pola manotor bakal yang imani gati. Tu ibu to nami antari tujuanmu. Na pola huboto manang nama besikat. Jadi doti yang boru ngadi sok kami hupar pakate utana bodari. Jadi law si sok namahami. Gabi. Ada buamu manang pada kokomu nak tubuh tukang tukang ibagas mami raja yang boru. Gabi Masuk marajani oni pandoa ulah-ulah. pakate utana bodari. Gabi. Badoton ba roba hamo mata foto kami raja yang boru nami. Iya, terlangsung mak. Terbaris mak muroso terus yuk kamu mak datulangi. Allah. Ate jolo po juson, ay nakinurok ko ni ito ribano nang manotori magkaliang ite, na itu tujuan na naraku. Jadi soni mang baru, terubang masuk kusini hubungi. Na bulan dasar pui, Molotung buti mak karajo nami molotung pe. Terus ada hamu musuh pahami las maruan rajai. Tersoni mak panggilan nami jok karajani ulah-ulah. soro namang baru, arana ison dohami akarinding akan bardongat tubuh. Gabi. Doha tulang nami, baru nami maparibamu, ison do. Gabi. Batuk sadari kami sampo-sampo mo, na ira pa to pa mo. Gabi mak rajani ulah nami. Manate ma, Iya, terus jalan kamu mak datulangi. Iya. Terus siuk. Jalan siuk. Natulang. Iya. di pos pen, sebenarnya untuk kusine. Soro kugorai pendo senap bere. Roma mo. Pasa ma tu son. Tu nyodo abangon. Nyodo da nggak sana kita sonahana. Iya. Oke. Baru Roma so bere. Tu so tu abangon. Iya. Apal bae. Tu son. Oke. Dion. Dion ang inang parumainon. Saudara lah muda, Dion, abangon. Buat tu soal lumpungi. Bosan hubungi. Gabi matulang gabi. Ngalas rohanami. Di sude babay na muna tuhami. Dalang giyak matutong di paso-paso tuhata. Sikak nina binasa muna tuhami. Gabi na niula muna sinur pinahamuna. Tuhoras na hamuna sa luhuna. Pargalingon nami. Dinong takas na kindo rohamo. Manom-manom bahami. Marbunga-bunga tangan nami. Dabo sa ngonidok ginamatua. Hinutur daka-daka kadik-dik ebing-ebing. Rohamo marsopa-sopa tuhami. Totong mardong at kebing. Isyalan niya ang buru. Sudi pepe na muna ituk sotar balos sami di. Yang giyak mamatari batama malos nauli na rin gan namin ay muna tuhami. Jala totong di baga sa tangyang ngami ang buru. Bulu tukpe ano namang buru dohot na buru nami iboto nami bere nami sa luhut na. Mabuan iboto nami otu mo na pasugit. Naong disima hami tulang ate. Jadi tangyang masih tangyang ang mahida. Totong ma tapasahat diri tua matari bata. Asa iba na mga rajay hita daw pikirat sa luhut na. Sidok boti hami ang buru muli ate mawasat tami to hamong mutima. Mauli ate ma raja ula-ula los sipuli raja ula-ula nami ma. Di sokoni mamang pade nami. Tusok kita sa tasipuri konduktor. Asa diulita matong di papel tepi ngapaso. Nunggaring kami sa luhut na manotor ka na berhulu-hulu. Amat tari bata mana matong na mamaso-maso. Las padang mamang kondukat si hasa-satan na ipadoma to kondukat si tiyo-tiyoy. Tulang nami taba doh akabariban nami upasat nami partikian otu amuna tulang alanga si kopsen hula-hula nami si tangkang si
Segala upasatami partikianot tuhamuna tulang nami taba. Tomuhami diharoroni tulang nami taba doho tulang mangihut. Sudema rombongan bedamang musik nahopartusi. Soni do harwa, hami do bonana, hami ujungna, hami tonga-tongana. Ngai harwa, tonan papanyo putai, jadi gabi do ber kami hamu, parke leon nabi sauluna, mulai sekinjak satu toru. Ya, jadi bagas setika rohami tulang muna, ima si baisa petua, dok bonani tulang ate. Ya, pasahaton, ima eme na olomar ludu dalam tangyang ngami to mata debata. Agiat ma marhite-hite, marludu diamu panggabian, parhorasan, pasu-pasonya mata debata, dipudian ni naboru namion. Soalnya paru pir nabinonya kerat tulangmu, asa pir menapoki bahul-bahul parsalongan, pir mato dimuna selalu napoparani nabor namion, julu-julu dia mau kadala di pangomoan. Matutu. Soalnya maju tarik waktu emen nomor dudu, doon paru pir napasatami, jadi tarik waktu ulus nama kita ate. Jadi pasatami tu dia tua, homang atau ulus tak? Gabi masalah horas, raja memang buruk. Apalagi basitikon hami hula-hula muna sa nama mupus. Tung masay hipas do hami, mata potok kamu di basitikon. Songsori nang hamu saluk namang baru nami. Apalagi hipas do dapat kami saluk na, imana patupaon, ulaun parsaur matuan ni nabaru namion. Raja memang buruk, nungari rohang kiduli nami rakin. Tu soni pe, boraspir na boy terpabak kami. Di bagasan perjuangan dari bagasan Sererion tuamu raja yang baru nami las marohamuna aso sirok nina tutu ima pasaton nami tuamu raja yang baru nami asa firmen na poki baul-baul pasaroman
Birma to di muna sa luna pinopar ni mang baru nami jomu madala ni pasamotan. Matutu. Marhite maraja ni mang baru di bahasa tikyon. Roro tutu hami hula-hula muna songon nama mubus margataba. Ima naing pasahaton akka pasu-pasu tuhamu. Marhite ulos nagajang setoro rabu asanggi asirohan itu tutu dalan nami martam yang main tua mata di bata. Di salania karaja ni mang baru tipis manak kapal. Nabuhay tarpato pahamin no tuhamu kasaluk na pinopar na yung baru nami las baru hamuna. Gabi Asa rosin na tuwa pasaton nami tuwa mo rasang namoru. Asa seramen na silop pakarong dua silop papuli. Sera-serabi hamu na majalo baritian di pasu-pasu na surido hamu rapota nuli. Gabi tulang. Di salani raja ni mang baru arong do di pato pahami songon ulos na gajang storo rapu na perjolo si pasaton nami. Tu Wabang baru nami majo na martinulohon. Gabi tulang gabi. Abang baru nami na martinulohon onom nai. Onom nai. Tinulohon ni amang baru nami on. Saton pasu-pasu mahami. Tu raja ni amang baru nami. Mardongan ulus nagajang setorok rabu. Las dapat ma amang namalo nami. Jadi soni mas songon namang ruti. Jadi nah foto kami anak nemang boron 5. Iboto na sada, kujul mana sida. Nah boy terpasa tami tu hamu songo paritri di pasu-pasu. Las marohani badan, langs marohani todi. Gabi tulang. Asaron siru ni tu pasaton nami tu makale. Belum dipakak bena tu belum ning hotang. Tu siya mo mangalaka sa lu na pinopar namang boroson. Sa usima dapat dalan di pasamotan. Matutu. Asaan niya may napagabi na nitabo-tabuan. Ari muna magabi sa lu na pinopar namang borkon. Asal matotok kamu mas pauloloan. Atong na malo nami neng paso mami tu perkelangon nami on. Bek kamu mana hobar tu si. Lasta basahan. Daliakot. Jadi songon ima ada rong dope asa dari dejo nang marnono teh nang marnini do nang marnini amang borong nami on adong mabenon nami sere tu nini na. Jadi soni mado di amurajan yang baru nami tersongon perhatian ni ulos pasu-pasu.
Tuhamuna raja namang baru nami siak kami hula-hula nama mupus berkata ba songoni majo anom majo songon tabani hata. Jadi alasada do kami doho pona tulang nama upasatami majo tuhang kinami. Gabe tulang gabe. Songon ima dia para niba narong ihutaw ba para. Desa tabi gurang madi punguan na marhabut ni roha. Dia mo amang borunam. Dinang satam na kitupugon ni alaman na masangat na martua sugong kong nasa sinaw. Ibo kami do emen na marlud. Asa marludu matong di hamu hazol maun marludu hagabe marludu matok kasangapan on laknyo to julano di pudian amang borunam yo. Ima tutu tulang. Ima sahat na manak. Ditapani nauli ditapani na ringgan. Ala tolu do hitan mo dari tong kuraja. Gabe tulang. Ulo sitorok rab. Wah amang boru hamu ma pasak tu dia ma sahak na. Gabe mang. Anggia matutu pengke sarung matua mahamu salu nakara tulang nami dok nak tulang nami. Asado kamu karajani tulang. Nalau mengajar-ajari hami sudi akapaho pumon tujuluan nadam. Sikap ni akatulang. Alanunga ditaruh kamu nak akapasu-pasu itu hami akap pergelengommo. Roma hami akarajani tulang. Nalau manopanopamuna. Molotuk pesongo dia nong nabu terpatu pahami kerajaan tulang. Sotung manarita badamu terlumubi maton di Mekah tulang. Songonata nama itu adoronon nami. Tak sudah indah pulung ya molososakut jadi palia. Tak sudah sobani uhum pasahato tu tulang dok nak tulang. Nampai si patu paham nasosaria. Sialanya kerajaan tulang. Mangaradi mahamuna asarohami manopanu pahamuna tulang nami dok nak tulang nami. Gabe malo nami. Jadi songoni mari hita alaning Roma raja ni pemurut kau manopono baiten na asa taba mabarisata. Amang nama lo nami. Asa rohami marsoba tu tulang namion bedamang musik nahobar tusi.
di bagas setiap kutututu di nang rohamu. Manopot tami ula-ula muna songon hata nabar soba 10 jari-jari pasapul sere si majujung. Ang giat matutu raja namang baru. Marhite ulot da sedarion. Mamita mamasu. Tuat terebata tuisa saluna terlubui ma apala ulat dari bagas sedarion. Tadama tutu kamu raja namang baru. Akasa si botu adat si botu hum. Roro hamu manop-manop pahami ula-ula muna. Hut mardongak kebeng. Di jalannya karena yang baru sikat ini benasa monai. Anggiat matutu tu hari nama yut. Lam ditabai tu hama dihamuna. Aka gigabe nani ula sinur na penahan. Matutu tulang. Ibur magorang nang memet. Lam tu siya anak na poso pepeng nang sor matua akan nang matua. Matutu Di jalani raja namang baru. Tungpe olak kata meliate. Nabu terpaksa tahu di bagas tikyon. Iman ni benasa muna ju na saur. Saur matutu. Hamuna saluna tu hari namang ihut. Jala di pasar tamuro songon ai na tio. Ang giat matutu asiruan ituan. Lam tu tio nama muan na laut tio apa muna tujulan nyari. Di jalan yang baru asa soron sina batu ima pasaton nami tu hamuna asa ai na barjula-jula mena diolak-olak ni batu. Na barjula kibi na mai tu dabu-dabu. Hata doa tak kapura na binasa nami salu na hula-hula muna gongkop pamunai martongan di jabu. Matutu. Si monang-monang ma raja nemang baru. Gabi mau lihat makar raja tulang. Alai ala sesuai di tunggu raja na urare katulang. Oh lamang baru. Malu tumpe martongannya lamanon busompah-sompah hami hamuna. Songon sobani uhum nami tu hamuna tulang nami. Ba lasmaruan ya karajai raja ni tulang nami sido boti hami tulang. Gabi majalah horas alis tabi jopo ang baru jolo makata jam boha nungga sadar rohat tadi si. Oh atong las dapat ma amang tua amang udah. Terdoh tamudoh asa songon nasuman. Ido siupe iya ido ah. Torape pas pasun tulang itu hita ba. Ido. Ido. So saya dia beda tapa tu payo lontasiu kan tulang onunga atur las berha. Oh long baru. Ido. Oke. Ada orang satu setiap tu ni setiap bijote emang baru. Gabe tulang. Jadi soni madi kamu kababa nami do kinong nami na dapat tami dakit di huta si bangunon. Mulai te kurang maparjolo pasatami tua memang udah. Di sialan nung ngari ulau kau ulau mulai na budari sa pasadarion. Di sialan emang udah. Tuk kata mulai atepe nabu terpasatami tuho emang udah las maroham. Anggiat madi tabai tua di ho pason terlumowi bahabisukon. Asyang giat di barbisu aku kita barbisu gitu aku emang udah nalama ni rono ulut terlumo bi ulau ni popar ni putas raja batui emang udah tung penon tahu tung perjol kami mulak tong memang udahku nama noruson ulau ni raja memang baru tahun satu nasib pul jadi ala ni emang udah tu soni pihata muliate nabu terpasat tami tu hamuna narapot tami di tahun kami nari pangaratuan las baru memang udah dah. Gabi majalah horas. Jadi song lima amang baru. Tu dia nama asatan ni nama. Gabe tulang gabe. Jadi song lima kamera raja yang baru nami. Tu song lima kami perhatian di pasu-pasu nasihat kami. Songon nama bubus dok mana tulang. Las semaruh amunak karaja yang baru. Asa soro islu tutui masaton nami tu amuna. Asa saat di sulmen na satu boten ni satu di garas. Nungga sabe du jalo kami ulaun persarumaw tuon ni na baru nami nang sarumaw tuon ang giat mahita saluna liling mangulu satu na gabi-gabian sa mahita na oras-oras matutu. So ni raja ni baru amang naro nami tinaw na tiyo pinapanuhatan dapat mas tiyo tiyo na las dapat matuhasatan Darat, dua, go! Horas! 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 Tawa bima asa barpungo ida. Wah, ngasih pulbe sian ama sak beng. Oke.
Tuamu akai boto nami. Pabola kamu majo tikariso na kaito.